Mbuya mono naende omwanchi omorigereria o Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusia ekero nkoigena kwabeire okwegokia ase okobwatia emeroberio y'egetaseni eke iga chiaragire chinsa isato chia bono magoroba ekero ngokwarigania ase emesa y'amayia erio nkomanyie naraya nakwariganeirie ase enchera ere y'oboikeranu. Nyora ase ensemo ere ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News ase omotandao Twitter at Ndizi TV News boigo osange ekerengererio kiao Na intwe goetera ase enamba ere ase escreen ritang'ani kegima tiga torayanyora ase enchera y'obweng'e. Beire iga iga korwa Jumaine mpaka rero, togocha esiorori yatoira ne transport togotumia. Abaremi korwa ase ekaunti ya Kisii kwemurunganeria ogotanyora amoyo nonya amagega yabarabwo kwerikia. So that we sensitize them on the importance of using alternative means of discipline. Ensemo y'oborendi koumerana nabarimu abanene korwa ase chisukuru ao ime ekaunti ya Nyamira korwa obosemi igoro y'egesusuro kebwenerete ase abana. Nigo twaboka na konyora information ng'a abaibi igo bachiche ase ekanisa yaito. Oboibi ase chikanisa nigo bwarorekanire komentekana chinsemo ao aime ekaunti ya Kisii ase abarai be chikanisa na ababwatani baboririe oborendi goting'igwa. Omwanchi omorigereria aye omonaende amange ngokwarigania erio nkomanyie ase enchera ere y'oboikeranu erieta riane Evelyn Osero, ekero tokobwaterana nere Joshua Auta kwenekia buna goikeire ase ensemo y'ebimanyererio. Ngokwarigania toyachake bene korwa ase ekaunti ya Kisii agwo ase obochori ase echiro ya Kenyenya bwabo gokorekana rituko ria rero ase abaonchoreria bachora abarai abwo barabarae ase egeka ki'emiaka etano ere bosio. Obochori obwo nigo bwaragwa n'omodirector bw'echichiiro Zachary Mose, eyio ere koreng'ana ne richiko ase abaonchoreria bagokera obotoereru obwo bwaba bokoenekigwa. Nonya nabo nigo bamoganirie omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati koenekia buna buna obaire gagoikerania amagenderero ase echiro eyio anene ase ogosangererigwa kw'eubi ase chingaki chibwenerete. ya Kisii County, Kisii County Trade and Markets Act of 2015, act yenyewe inasema kila soko itakuwa na kamati. Ndio maana tulianza hii process ya kufanya elections, kusema kwamba tutakuja hapa tukafanya public participation, tukafanya registration na wale ambao walikuwa ni candidates tumetembea nao katika safari. Ndoche simba bono eke naki twataete ase bomachoge borabwo, echiiro yaito ya Kenyenya etware leaders bakonyara go control bono echiiro. So we need that change na bono echange yasoire. Tokomoakera mbuya mono ase egasi eye akorire engiya ase ogotorenta this election today, na moso echange twataete yarorekanire. Egento kia omoerio ngochi komotebia, anyare gotorentera ekeragita ekemo giokorusia egotoereria iga iga ase echiro, nari toranyare kotwara environment engiya ase okoonia ching'eni chiaito aa. Bono gaki in good faith ase ogwancha kwaino, abanto aba bachorwe, aye oria otachorwe, gaki togose konya kobeana. Mwanchane naende mokore egasi Obochafu mbore Kenya, yaani gaki borusi iga gaki totomirie gose mokoumora. Abanto nkorwara bare. Mwanche omorigereria oroboti oro nigo rwariganiwa bene nomoriki oito Frida Kerubo. Togotigana nayo nigo abarimu abanene korwa ase chisukuru ao ime y'ecounty ya Nyamira rituko ria rero banyore obosemia igoro yokorwa egesusuro ase aborokigwa chingaki bare ase esukuru. Negeikaro kiaba kegokorwa nabobisa bechisemi kobwaterana nekeombe kioborendi ase baganirie abarimu koenekia buna nkobwati bare amachiko aria abwenerete Ase okosusura abana chingaki bare ase chisukuru omoriki oito Job Manki namange. That is immoral, that is how I would describe it as an administrator and also. Magega y'ogokina gw'ekerengo ki'aborokigwa bagoitwa mamincha ye richiiko, na gotigerwa chingoma chintindi, ababwatani ao ao korwa ase egetago ki'oborendi ne chisemi nigo batwara egeikaro kia bene na aborokia abanene be chisukuru ime y'ekaunti ya Nyamira ase esukuru y'abamura ya Kebirigo. Following reports of increased corporal punishment in our schools, the, the regional security team led by the regional commissioner, we decided to hold sensitization meetings. Ase aborokia aba abanene basemigwa igoro ye chinchera chindonge chi'okorongeyia aborokigwa ekero bakorire amamocho, buna okorua obosemi bwa bene ase omonwa bw'ekenyamorero counselling, buna twaba tokwererwa Nomodirector bwe chisemi orogongo rwa Nyanza, Nelson Sifuna. On the importance of using alternative means of discipline and that is why we are here and you have seen the agreement today all of us stakeholders we have said no to corporal punishment. Mainly we want to emphasize on counseling. Counseling is the way to go. Omoregional Commissioner orogongo rwa Nyanza Flora Mworoa nagikeria ogoitwa kw'aborokigwa mamincha ye richiiko. We have had cases reported from Nyamira of corporal punishment which is a big concern to us as security agents and also the Ministry of Education because we are all aware that corporal punishment is outlawed in our country. Ase ateba egachia aborokia bakorire amamocho buna aya, Baireirwe egetambokero, naende mbagenderere koirerwa egetambokerio. Cases that have been reported and those teachers have been arraigned in court. I may not have the exact number of the number of teachers who have been arraigned in court because sometimes when one case is reported it involves uh, more than one uh, teacher. Narwa ekuro entindi gochia ase aborokia abwo, na goteba ebikoro buna ebi, ebinde nebi'obosooku mono. Correct, that is immoral, that is how I would describe it as an administrator and also as a parent because uh, when we put our children in the hands of these teachers, we expect them to guide them and if we have cases of defilement arising from teachers, then it's very unfortunate. Korwa ase esukuru y'abamura ya Kebirigo, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Mbuya mono omoriki oito Job Maangi ase oroboti oro roikeranu. Omo MCA bwe ward ya Masimba Bos Mairura amo nomogavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati nigo baenekeire abamenyi ba Masimba gochia goikerania chiira chiamagenderero echi babete bakobariera gati yabo okorosiwa gwe chiiro ya Masimba gokwana chingaki echio Abarai abwo nigo barire eira y'ogochia kobwaterana, erio koenekia baikeranirie onsi ase abamenyi b'ensemo eyio. Morikeito Mildred Momanyi namange. Chikaunti ang'e chionsi ime y'ense ya Kenya nigo chigendererete goetera amakong'u ao ao kobwatekana nokonyorwa gw'okobwatokwa gwe chibesa n'eserekari ase korende abagavana bagendererete kobeka omokia erio koenekia emeroberio y'amagenderero ase chikaunti. Ase etaaro yaye omogavana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati chingaki arenge korotota okoenanwa gwe chifomu chie chibasari ime ya Nyaribari Masaba, nigo bono abamenyi b'ewodi ya Masimba banyora ribaga ri'ogosanga nere ase bagania echiro ya Masimba korosigwa na baria bairete oboremo bw'echiro eyio korusigwa ororo ase omo MCA o Masimba Boss Mairura asaba omogavana kobakonya konyora oboremo obwo, erinde echiira eyio echikorosigwa keboikeranu. Imoka mogende moisaranse onchia aba. Igo mogocha koigwa ekero togocha iga iga, omonto oyio oborimo bosoke korwa lasima omonto oyio asuke korwa ororo ache tokwane nere abanto bakore ebiashara. We have 3.7 million from your government 2022, 2023 but more importantly Nagamba na omweshimiwa Manduku, we have 20 million chi'echiro eyio chikorentwa iga aria Masimba market. So your excellency aye egento okoratorwanera oiranie oboremo ase egovernment ya Kisii so that 20 million chisoe. Eng'ana y'abachogi nigo yareta riberera ritindi ase omo MCA agania abachogi abwo gotiga kobachanda abanabiasara ime y'eward eyio ase boigo omogavana ateba onde bwensi oratoke kagochanda abanto gochia kobwatwa naboigo ase agania abana bodaboda gwakana ebango. Yo visasi wanakuja hapa wanaangaisha watu wanawaambia ni 3000 duka iko mashinani ni 6000 sijui hapa town ni 7000 abanto abakayi bakorusia chibesa gaki oigorere ebiasara bia shilingi 15000 ecounty assembly yaetire chibesa ogokana 2500 omonto ore enforcement ache amosae 4500 aye gavana buna nkomaete simba arati noanche egento gekorekana. Bwata omonto oyomo, momoita, momoita. Toigwanaine? Onye nokomosuna, mosune. Mondentere mpaka igaa polisi. So that omweshimiwa Boaz antebi omweshimiwa abakori bache egasi nabaibi masimba. Ntagete mbasabe ebango ekore ki? Erwegwe. Nawe tinakorete ewaiver ya korwa omotienyi o gatato gochia magega, motanya goakana, lakini bono omotienyi o kane gochia motwe lazima moakane. Kansa yabeire omochando omonene anene mono gochia ase ekaunti ya Kisii Ase bono omogavana asabire abanto koba maiso ne chindagera bakoria, erio gwetanga korwa ase oborwaire obwo, ase arwa ogokura gochia ase abang'ina mono. Omong'ina gokoboka mambia, nonya otararara, karabwate orobere rwao, rora gose ekegumi nkokorire ki? Kere ororo. Onye kere ororo, genda Nyagetari. Abang'ina abake, abana bakogonka, barabwo gochia mbare afadhali. Baria mwakorire kogonkia, mwakore orobere gento kieki? Massage. Chiaito na promise nkorosinde amariogo nimaete emechando nere ororo nkomekinde sure esystem naende chiwiki ibere chigocha gose isato nabo okonyoa esystem yasoire. Ase chingaki echio nigo omogavana agania okobwaterana gati yaye nomo MCA bw'ensemo eyio, ase omo MCA amoenekeria buna koreng'ana nere okobwaterana nkoro. Omo MCA oyo nare igaa korwa Boaz. Motagete akore egasi nenche? Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi. Mbuya mono omorikete Mildred Momanyi ase oroboti orwo buna nonya amagega y'eserekari kobwatoka moyo gochia ase chikaunti ao ime ense ya Kenya nigo egati abaremi korwa ase chisubcounty ao ao ime y'ekaunti ya Kisii babeire bakwemurunganeria ogotanyora amoyo ayio ase kere bagotana nigo bagoika ase ekampani ekoenana amoyo ayio korende tibari koegwa obokoreri buna ebwenerete na bono nigo baganirie eserekari gosoa gati na kogayana eng'ana eyio Morikeito Dipo na Sanya noroboti orwo ase oboime. Abaremi korwa ase chisub-county aa ime y'ecounty ya Kisii nigo barorekanie nokwemurungania okonene gochia ase abateneneri b'ecompany ekoenana chinyeke amo namoyo emanyekanete buna Cereal Board ime y'ecounty ya Kisii ase enchera bakoenana amoyo kemanyani. Abananchi bakumetie abaremi bakumetie iga naki amoyo aya agotoka erinde bache gokora top dressing. Bono naende nonye mbaria batasimegete, batagete ko amoyo aria yogosimeka naro taiyo. Babeire iga iga korwa Jumaine mpaka rero, togocha esiorori yatoira ne transport togotumia. Gaki gwakasia ase bare, tiga basoke batotebie inki kegendererete, egere tomanye ng'a inki togokora. Komenta naywe, Nigo baboria ekero omonto aerikirie na magega yaye konyora riuko ri'okwoyia oboyo, nase ki bono batari konyora? Banyorete chimessage, batebigwe baiche igaa bache koyia moyo, bachire ewiki engima mbanya konyora moyo. Bono intwe buna abaremi, nigo tokumeti na amoyo aya ng'ai akoenda ki kwanyorire emessage, iga emineti na oboyo bwao bwatomirwe na eserekari. Igo nabo tokumeti na management ya igaa Kisii Cereals Board igaa Kisii branch. Ng'ai amoyo aya akogenda? Oyo twarikeretwe kare na abasanchifu, bono twachire abwo oyomo tori koegwa, nkoboria iga eserekari yaito. Korwa Jumaine nabo tokonya gocha tindanyora buya, bono nabo toigwete obuya mboro ororo, chimessage nchichete lakini mayo ntarakora ki? Intwe ntoranyora buya. Boigo nigo barua ogosaba gochia ase eserekari enene eserekari y'ecounty erio koesokia na korotota eng'ana eye erio gokonya abaremi. Gaki nonya nomogabana oito asare, tiga asoke gocha iga iga, amanye emechando abaremi bagoetera. Twachandekire korwa twagachete korwa saa kumi na mbiri korwa saa kumi na moja chi'amambia. Is there a cartel? Eki chicartel nchiroo chikoira amoyo aya, ekiagera naki amoyo akomisia igaa. So tokogania eserekari etokonye. Tonyore obwoyo obo tosimekere ekiagera eraisi yaito Ruto nigo agoteba ng'a onye amagori akogenda nse y'ebinto, goika abaremi baegwe amoyo erinde basimeke chindagera chinyinge, endagera emanye kogenda nse. Endagera tekogenda nse onye ntokoegwa amoyo tosimeke ebimeri. Na korwa since morning twagachire iga, obisi nchire igoro gese egeita keria igo gesiekire. Alafu buna togokwana iga monto aye otwaddressire atotebi ng'aki, ngochia togochia gose ng'ai togosora nki kere, gento kegenderereti na eke getagenderereti, I don't know what's going on, what's not happening. Baria bono batoriegete, nki oboyo botache mpaka chisub-county, tobonyorere aroro, ribaga togochana chitransport gocha aa, naende ekororekana ng'a chigari nchiri gocha chiabwo chiria omoyo koruma, omoyo korika eresita, ogocha gwatebwa nabere ogokoira, ayande aro ng'ai aye. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa ase amagacho a Cereal Board ime y'ecounty ya Kisii, erieta riane Ndipon Osanya. Mbuya mono omorikeito Dipon Asanya. Abarai be chikanisa nigo besokire na kogiikeria oboibi ase chikanisa, obwo bwarokanire komentekana ase ekerengo kia igoro ase amatuko a bwango iga ase chinsemo ao ime y'ecounty ya Kisii. Ase oboibi bwa bwango iga nigo bwakorekanete ase ekanisa y'Ekiadventista ya Nyatieko Central ase ebinto bisaine chiringi emilioni eyemo nukta ibere biabete bikoibwa noboibonde gokorekana ase ekanisa y'Ekatholiki ya Kiogo. Omorikeito Josephat Hamisi namange. Ase obwango iga nigo yarorekanire, abaibi banyare koba bakoiranerera na gochaka oboibi ase chikanisa ao ao. Ase obotuko bw'ogokira rituko ria Jumanne, abaibi nigo banyarete koba bakoimoka na goika ase ekanisa ya Kioge Catholic ase banyarete koba bakoiba ebinto bigotumeka gati yabo chispeaker. Ase rituko ria igoro nanyora esimu korwa ase omowatchman oito, oyio ase esenta eye iga ntobwate ewatchman, nanyora chiarenge saa saba na ishirini na saba iga, ng'akera esimu ontebia abaibi mbache ase esenta eye iga, batourire chispeaker echi togotumia ase esenta eye iga, chispeaker ibere, speaker eyemo ere worth 30,000, igo ibere 60,000. Koreng'ana nababwatani b'ekanisa eyio, abaibi abwo nigo banyarete koba bakobuna ebiburi, naboigo gosoa ime y'ekanisa eyio. Bono koringana oropoti roria twanyora, nase omosigari ntobegete omosigari ase ekerisi ekerisi eki giaito kia Kioge Centre ogotorendera ebinto bire igaa. Igo ateba ng'a abaibi ng'a ebachete bakabuna korwa ase egesieri kia main entrance Bagasoa, bakabuna ebiburi biarengeo, bakaigora, bagasoa, bakagenda baka ase alitari. Ang'e ekilomita eyemo korwa ase ekanisa ya Kioge Catholic, nigo toikarana ase ekanisa ya Nyakoe Central SDA Church ase obotuko obwo boigo abaibi abo banyarete koba bagoikerana ase ekanisa eyio na koiba ebinto bikageire goikera chisiringi emilioni eyemo ne chinuguta ibere. Nigo tore nomoichano omonene, ekiagera obotuko bwa rero bogochia gokia, nigo twaboka na konyora information ng'a abaibi igo bachiche ase ekanisa yaito, naende batoibera ebinto bia ekanisa ebinge mono. Egekororekana ng'a abaibi abwo igo bachete botuko ekero embura egotwa. Gati y'ebinto bianyarete koba bikoibwa korwa ase ekanisa Nyakoe Central SDA Church, namakondo, ebirogo, gati y'ebinde ebinge. Ntwasiretie chispeaker, chibox speaker chinene isano ibere, ne chispeaker chinke chire mounted ase chinyasi inye. Togasire ne chimicrophone chiria chire wireless, ne receiver nyene. Bono nigo ababwatani korwa chikanisa echio baboririe ababegwa abwo banyare koba bagotigana nokoboko ogotambe kw'oboibi anene gochia ase chikanisa. Ase abanto baito toroche ng'a batigire koba bwa Nyasae, bachakire gosoa mwa Nyasae kabisa. Tiga batige, nabo oranyore nebigori ebike gose nabanto abanene. Tiga bakore ki? Bakore omoki, babwate nonye kende bakore, ika bagocha koibeka ase ekerisa. Nyasae aigwe ebirero biaito, nonya nabagenderete konya koiba ase chikanisa. Nyare gekonyarekana baonchoke na barabwo baiche ase Nyasae. Boigo ababwatani abwo nigo baboririe aane negetaseni ki'abanyanyimbo kia Nyakoe, kenyare koba egoting'ia oborendi, kobwatekana noboibi bwanyare koba bogokorekana ase chinsemo echio aane ne chingaki chia botuko. Ekiagera abanto abwo okonyora chinsa chiria chiabeire nsa ine gochia igoro abwo okonyora abamura bagoeta idle bachanka goeta round, nabo bakobwata babere batato, abanto nabo bakorora ng'a obwoba mboro ororo ekiagera eserekari nere macho. Bono abaibi aba ekorekana nabo babwate oboremu sana, ekiagera mboboete nonya ne chipatroli, onye ndichi gokorekana buya onango mboboete gose onango njanyarekanete barorekane. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa omochie o Nyakoe, oyio ogotoka ime ye constituency ya Kitutu Chache South, ime ye county ya Kisii, Eriterane Josephat Amisi. Mbuya mono omoriki oito Josephat Amisi ase oroboti orwo. Gose kobwatikana nokong'usana na okwo kwabete gokoenekiwa bo rituko ria igoro ase nyagetari ya Nduru Level 4, chingaki abanyagetari babete bagosaganwa nabananchi abwo babwate obororo ekero baganetie kong'anyia emashini korwa ase ensemo eyio eria echigotumeka ase obokoreri ase nyagetari ya Keumbu. Nigo bono abarai korwa ase ebunge ya South Mugirango Bakoragwa nomoriki bw'ecounty ya Kisii bagikeirie egekora ekio na kogania abamenyi b'ensemo eyio koenekia obotoereru. Omoriki oito Mildred Momanyi noroboti orwo. Okong'usana na ogotindi nigo kwenegetigwe gati y'abamenyi amo n'abanyagitari ase enyagitari ya Nduru Level 4 Hospital eyio egotoka ase ebunge ya South Mugirango abwo rituko ria igoro ekero abanyagitari barenge kong'anya emashini eyemo Korwa ase enyagitari eyio gochia Keumbu Level 4 erio gochia gotumeka, bono nigo abarai ao ao korwa ase ensemo eyio bakoragwa n'omocounty secretary James Ntabo ase bagikeria egekora ekio na kogania abanyagitari gotigwa gokora egasi yabo. Unfortunately, we had a confrontation from members of the public who may have misunderstood the intention of government of moving one machine to go and assist Keumbu, which is a sister hospital. And our officers who were sent down there, a number of doctors, were roughed up, were confronted by a crowd that was hostile and who then were saying that the machines were being stolen. Yeah, that civil servants must be allowed to work in an environment that is secure, that's conducive for them to provide uh, their services. Uh, we realized that uh, it could have, it appeared that this was a well choreographed uh, move to harm our officers. eh? And this is what we've met here to discuss today as stakeholders from South Murango and also part of the county. Nigo abarai abwo korwa ensemo ya bogirango bagania abateneneri korwa ase ensemo y'obochenu koringoria erio komanya ekio kererete okominana okwo. Bakondemire egento kiabete igoro, nkiarenge egento ekiya. Lakini rende twaikaransire intwe buna abagirango, twatebirie omo-CS oito oirwete naende bogirango, oyio oiboreire korwa bogirango, aikaranse arangerie chidepartment chionsi pi chiria chiarenge concerned, mono sana edepartment ya health, amanye ng'a abanto aba ekero bare gotebania, Ng'aki bagochia koyia emashini eye? Ng'ai information yarikeretwe gochia ase mwananchi, na omwananchi akaba incited riria. Totagete tomanye omonto oyio o inciteti abanto naende akabarangeria atekerigwe estep. Nigo omowaziri bw'amazingira na ebinto bitwetanaine Ronald Nyakweba atebire mbachie kobwaterana nomogavana barobwo korwa ase ebunge ya Bogirango. Omogambi oito Gavana Simba Arati means well for Omogirango, na gokorera Abagirango egasi. Abanto aba bonsi bare aiga nabakora egasi ba South Mugirango banchete egavana yaito. So we will continue working very closely na omogavana oito naende gosaba abagirango baito kamoranche baria mogokora egasi togokora chigasi chinsemo chionsi chia Gusii kamoranche mosare erieta tiga totware obomo twanchane tosike abakori egasi togenderere nario amagenderero toranyare gokora ki? Komesi bogirango. Ase chingaki echio nigo omo MCA bw'ensemo eyio agania abanto korenta omorembe ase asaba amabera rika ri'abamenyi b'ensemo eyio. Gosaba nkori kobe, naki rende ekorokana eripoti etaetete buya, abanto baka misinterpret. Etogosaba abanto baminto ba Bogirango especially Bogetenga tiga ngo to maintain omorembe. Tuna abanto ba babogetenga masinto chiaito, intwe rende kere egocha togocha konyora ntobwati, togochi gosaba gose nkorwa bobasi nabo torarime, lakini rende twasabire okwabera, motwabere. Naende tosabe Nyasae tiga atoe afya engiya, na baria baumiete tosabe Nyasae abagwenie. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi. Mbuya mono Mildred Momanyi ase oroboti orwo. Buna enchera eyemo y'ogosira aborokigwa baria bakorwa ase chiamate chitari kwenyara ase okobaa chingaki chinyororo erio kwegendereria buya namasomo abo, nigo omoseneta bw'ecounty ya Nyamira Okong'o Omogeni abeire akobwatoka chiuniform gochia ase aborokigwa abwo. Moriki oito Job Mangi noroboti orwo ase obwagare. Nigo yaba omochengo omonene ase aborokigwa ikomi na batano nomo korwa ase chisukuru ao ao ime y'ewodi ya Bonyamatuta, magega y'okonyora obokonyi bwe chiyuniform korwa ase omoseneta bw'ecounty ya Nyamira Okong'o Omogeni. Nacha iga iga Bonyamatuta ward kwania apa y'omoseneta Okong'o Omogeni. Bono inche egento egetang'ani nigo ngwakera omoseneta ng'a mbuya mono naende mbuya mono ase egasi eye akonyire abana aba ase rituko ria rero, abana aba mbabwate kende, lakini ase omoyo abwate gokorwa, twamwakeire mbuya mono naende mbuya mono. Omokorineta korwa ase abisi omoseneta Abraham Ombuya nateba nigo basiire abana aba anene mono baria bakorwa ase chinka chintaka. Abalimu baito ebachora abana baria bare nokogania mono, togachaka kobakonya. Igo bono omoseneta okong'a omogeni, eye ne efoundation yachakire ntwanyekora township, twachire Bonyamatuta ward, naende nchigendererete. Ase abarai abwo korwa ase obisi y'omoseneta, bateba omoseneta nere obetie kogendereria esecta ye chisemi na gokora amagenderero ande. Naende obisi yaito nebwate ecoordinator egotarera ase abang'ana y'abaiseke, ekobakonya ebinto binde ebinge, na ntobe tokobatarera ase chinyomba chiabo twamanya emechando yabo ya kera rituko ng'aki tokoba tokobakonya, nonya challenges chire. Abaibori mbagokera okoegwa chiyunifomu ase bateba egetambo keria ekio ngechikobakonya anene mono ase chisemi. Tokoiraneria senator oito okong'a omogeni mbuya mono, ekiagera anyare koba kagotokonyera chisukuru chiaito, abana baria bachandegete batabwatiii bokonyi bonde bwensi. Ase bamosaba kogendereria emeroberi eye y'ogosiira aborokigwa korwa ase chinka chintaka. Okong'a omogeni atokonyeire abana chianga chiuniform, mbabwati amaene kende nyomba, naende otomente goto gotoa ebinto ebi okonye abana aba na abande bare nyomba, amaene kende nkeiyo, nonye na enyomba abana mbabwati kende bakoria. Arokirie egento getana kororekana ase Nyamira County korwa tochaka obogambi. Iga atokonyeire abana bare nyomba bagotacha inse batabwati uniform, Nyasae amosesenie. Naende ekero gekokora Nyasae omoete, egekogera omonto ogokora egasi Nyasae okomoaka ekeranya. Ensemo y'aborokia mbagokera egekora eke, na goteba ngechi gose egecha aborokigwa aba gokora omokia ase chisemi. Hii ni motisha kwanza ase abana bagosoma. I'm very sure ng'a mambia abana aba bakoboka very early, kogenda esukuru baigwete ng'a anga barorirwe naende batebe ng'a through senator na abarai aba bacha nere obae uniform, kwa hivyo nafikiri watasoma vizuri sana because aba nabwo ebiongozi bia bia mambia. Ofish out baria bande in the 20 wards nabarobwo oteme gokonya abanto, ekiagera abana nabange totanyare goikeria, this is only a handful. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Mbuya mono omoriki oito Job Maangi ase oroboti oro roikeranu korwa ase ekaunti ya Nyamira. Togotigana nayo nigo omonyakerogo bw'efactory ya Nyansiongo Daniel Otuto abeire gakoenekeria abaremi buna ekiombe gia KTDA kiabeire gokora chingwana erio koenekia buna chibesa chiabaremi echio chiabete chikobutorwa ase enchera etari endonge ase emesara yabo nchichie koiranigwa. Nigo asemirie abaremi kogenderera gokora oboremi bw'abasomokia erio gwekinia. Omoriki oito Job Mangi nariganie oroboti orwo. Ase amarieta ane nkorokwa Daniel Makori Otuto, omochairman o Nyansiongo Tea Factory. Egento egetang'ani nataka kobatebia abaremi bane, pole ase okonachwa chibesa chiaino chia echae chionsi, motachieti konyora omosara bwa omotienyi oyo. Egento gia kabere nkeria, chibesa echi mwanachetu nchiri chiarenge mia tano ase ase eguni, eguni yare kono koakanirwe chiribu isato na mia tano, bakanacha chiribu isato, ebalance ya mia tano nero bachiete bakanacha yonsi pi, omoremi buna batatorete chae omotienyi oria, mbacheti konyora mosaro bwa omotienyi oyo. Abange mbaro barerete sana bagoteba mbachieti konyora mosara buna baganeti. Eproblem omochando twachete konyora nKTDA Nairobi yanachete chibesa chiomoremi batachieti gotobori buna abadirector be echae be efactory. Etware gosaba abaremi baito babe abatoereru kwa sababu buna bachiete bagaikaransa Nairobi yesterday, mbachiete baga etia omoremi airanigwe chibesa chiaye. Gochakera omotienyi ogocha, omoremi nachake konachwa siringi isano ase ekiro y'echae eria agopima. Akonachwa chibesa echio mpaka akore chibesa chiria chionsi airete obwoyo. Omowaziri bw'echisemi Ezekiel Machogu rituko ya rero nigo aikerana bosio bw'ekomiti eyio etenerete amang'ana y'echisemi ase ebunge enene gokwanera igoro y'amatemu amanene y'omwaka oeta. Machogu nigo aenekia buna oboibi bw'amatemu tibwaenegetiwe buna egotebekana. Nigo ateba buna aba gose amatemu ayio nigo akorekanete ase enchera ere ey'ekeene naboigo obwasioku. The school which had most A's was Mang'u with 79 A's. Kiambu as a county because of the many national schools we have in Kiambu had 226 A's. So the A's were spread countrywide and the fact and the allegation made and even the social media and the media that there were 946 A's from Kisii and Nyamira counties was a falsehood that was being peddled to kind of mess the credibility and the integrity of the exam. Magega y'omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto komochora Douglas Kanja Kirocho buna omokonyi bw'omoinspector general bw'abanyanyimbo abwo rituko ria igoro, nigo rero Kanja bagagotianigwa bene erio gochaka obokoreri ase abanainchi. Moroberi oyio nigo okorekana ase ekegambero ekenene gia Supreme, oyo bogokoragwa nomonachiebi nomonene Martha Koome, ase Koome ateba buna nigo barache kobwaterana erio goikerania obokoreri borobwororo. Kanja nigo araire ribaga riaye Edward Mbugua, oyio obete gagotiga emeremo maiga yogokora emeremo buna omo-inspector general bw'abanyanyimbo. Na Kanja nigo abeire omo gose nigo abeire gagokora emeremo buna omokomanda bw'egekosi ya GSU ase emiaka etano bono. I, Douglas Kaja Kirocho, having been appointed member of the National Police Service Commission, do swear that I will at all times obey, respect and uphold the Constitution. What we are doing now is to ensure that we have a system that links us with all the critical agents we work with. Tomorrow, we are launching the e-filing in Mombasa, and it is already interlinked with the ODPP. The next phase will be also to link the police. Umetuahidi ya kwamba very soon vile polisi walikuwa nabeba Occurrence book, the famous OB, tunaibeba tunapeleka kotini kama ushahidi. Umetuahidi in the very near future we shall be linked such that electronically that evidence can be presented before court. Therefore, huo uhusiano kati ya polisi na judiciary, sisi tunakuhakikishia utaendelea. Omorai bw'obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga nigo aenekire buna nigo bagochia kogenderera gokora okorobekana ase ensemo ao aime ense ya Kenya nonya ne chingaki emeroberi ogokora chingwana ne eserekari kegendererete gokwana ase egeikaro ekio batwara ime y'omochie o Nairobi. Raila nigo ateba buna nigo arachie gose barachie koraria chitariki bene chi'ogokora amaandamano ekero bono omoyega o Ramadhani oyio ore omoyega bw'abaisilamu obeire gokoera. Should the talks falter or bear no fruits because of the grandstanding, lack of openness, lack of honesty, and intransigence of our opponents, the people will have no option but to take their future and that of their country into their hands. Watasimama imara, Wakenya wataendelea. Sasa tumekubali mazungumzo ziendelee, lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo, ati mazungumzo yaendelee, mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Kwa hivyo sisi tutaendelea, tutaendelea, sitaendelea. Tunangoja Ramadhani ishi. Ramadhani kisha namna hii tutatangaza. Tutatangaza na mtaitika, mtaitika, mtaitika. Ase geikaro ekio nigo omonyakerogo bwa obomo bwa Azimio Wycliffe Oparanya bagakoenekia buna abarai korwa ase omorengo wa Azimio nigo bagochia kwerongeya erio gwekonya ase ogotagaineka korwa ase eserekari. Oparanya nigo boiga amochia abarai baria bagoteba buna oyo okabeire omorai bwense Uhuru Muigai Kenyatta nere okorwa chibesa echio chigotumeka ase amaandamano ime y'ense ya Kenya. The other issue that we are focused on, this party discipline, buying of leaders, buying of members of parliament, in the name of going to State House, being told that you are coming here for development. You know very well there is devolution, money is going to counties, monies are going to constituencies in the name of CDF to help in development. What other development are you going to State House to get, these members of parliament? We cannot build democracy in this country, sustain it, if members of parliament are being bought day and night in the name of development. Is the exclusion of other communities from civil service employment. When we go for this mass action, do we pay the people who come there? Do we transport people who come there? Do we transport them? It is only the address system. You mean these people cannot afford an address system? Do we finance those ladies who pour water on us when there is tear gas? We use that water to wipe our eyes. Do we pay them? So which finances is here? And if Uhuru can finance Raila Amolo Odinga this time, how come when Raila was demonstrating against him, who was financing Raila Amolo Odinga? Omorai bw'abake ase ebunge Opiyo Wandayi amo n'abarai bande korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya nigo bamomochirie omonogeri bw'ebunge enene Moses Wetangula asikere bagateba buna nogotabategerera kobwatekana nokorusiwa ase ekerogo kwaye Sabina Chege buna omo deputy minority whip. Okwana chingaki echio nigo abarai abo bateire buna mbabwenerete gotegererwa erio egetambokero kebwenerete gose okonachwa kobe kogokorekana. I personally penned a letter to the Speaker of the National Assembly, communicating to him the decision we have taken as Azimio Coalition to remove the Honorable Sabina Chege as the Deputy Minority Party Whip. I went further and met him on the Tuesday, 11th of April. And he did give me a commitment that he was going to make the ruling. So when we came to the house that Tuesday at 2:30 p.m., he didn't make the ruling. Really not the ruling, but the communication. He didn't make the communication. I asked him, and he indicated to me that the communication was not yet ready by the time the House resumed the sitting. He ended Wednesday the 12th. Come Wednesday the 12th, he didn't do it. In fact, he preempted by calling me whilst on the seat. That the ruling, that the communication he was to make on the removal of Sabina Chege was brought to his desk just before he left for the house, or for the chamber. But he noted some errors which required to be corrected. And therefore he undertook on that day to make it the following day, which is today, Thursday. Now, today, Thursday, what we expected the Speaker, the Honorable Moses Wetangula, to do is to communicate the decision of the Azimio coalition to remove the Honorable Sabina Chege as the deputy. Na korwa ase ensemo eria ye chigosori nigo chigosori chi'amaminyoko ase chisukuru chi'oboroso ase gose ase ensemo ya county levels chiaba chikoera rituko ria rero, echi chiabeire chikogosorigwa ase egetii kia Gusii Stadium. Dennis Omari, oyio ore omonyakerogo bw'ekeombe ye chigosori chie chisukuru chi'oboroso ase orosaiya rwa Kisii, nigo agokera okobwaterana gw'eserekari y'ecounty ase ensemo y'amaminyoko, naboigo abaarigania b'ebitii ase ogoikerania omoroberi oyo. Na nigo aboria gose abagakorwa okoboria ase eserekari gosira ebiegwa ase chisukuru chi'oboroso, erio gokonya aborokigwa abwo kwekinia na kwegendereria. Tore nomogoko ng'a twakorire chisport ase chinsa chingiya, naende mono ngwakera ekeombe ki'abarimu abanene gekorokwa Kepsha ng'a mbuya mono, egekogera bakorire egasi engiya y'okorora ng'a chitimu chiaikire iga iga naende abana baminyokire kworokia ng'a ng'ai bare buya. Igo nare gosaba ecounty government yaito egento erakore ekiya, erigererie abana aba abake noo chitalent chikorwa chiprimary schools tobwate, etobwate sub county ikomi na eyemo. Korwa abwo banyare kobakonya korwa inse ekero bagoika igoro aa, na ntobwate abana narorire bakominyoka mono naende bakominyoka buya, korende mbabwati ebifaa buna spikes. Naende igo nare gosaba abajumbe baito ba Gusii, Kisii engima buna ecounty, gaki mware gwancha moirane back to primary schools, mokonye gokusa ebipawa ebi ebike. Nabo Gusii naende erairane ase yarenge kare, ase twabwate abagaaka buna Nyantika, ntwabwate abagaaka buna Hezekia Monyoro, ntwabwate baba Ouko, na abande, baminyokire, baminyokire buya, naende tokoinyora ase emiaka eye yonsi. Chingaki echio nigo aborokigwa abwo babere bakogosoria ase amaminyoko ayio batabisa omogoko obo ase baakambia ase esiro babere bakoegwa, na goteba buna nigo barachie kogenderera gokora amazoezi, erio koenekia buna mbachie gokoria buya ase chigosori chi'ekerengo kia regionals. Shule yangu inaitwa Moreremi DB Primary School. Hii ni kaunti ya Masaba South. Nilikimbia vizuri nikapewa, nikapewa kijiti na mimi nikaendelea kwenda mbele nikatangulia namba ya kwanza. Mimi nitaendelea kufanya mazoezi, nitakuwa mkimbiziaji mzuri, tena nikimbie kaunti zote. Ndoche ekewango nkeri buya buna giakabeire, lakini toise konyora chingaki chisaine chiogotrain abana, na buna bono CPC eye yachire etagete etalent, abana mbabwate etalent, egento getakeire ne chingaki chisaine chiokobatrain, na abalimu batrain batware skills chioko make sure abana aba bachitwarire nabarabwo. I participated long jump and triple jumping. It was a bit scary but it wasn't that much. I'm happy and I appreciate God for everything. We have been here, everybody's fine, nobody's hurt, and we are still continuing with sports. And next week we'll be having region competition. And I'm happy. I hope I'll be one of the region competitions. Mwanche omorigereria namang'ana ye chigosori nigo twariganerigwa nomoriki oito bw'amang'ana ye chigosori Ndemo Stephen. Goikera gaiga nongokorera amaya ye chinsa isato ase enchera ere y'oboikeranu ekero ngogwakera ng'a mbuya mono ase ogochora koba nainche baria bonsi twabwaterana koenekia amang'ana agoikeire Nabarabwo nigo nkobakera ng'a mbuya mono. Inyora ase emeroberi yonsi ya Ndizi TV, nigo oratonyore ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News, ase omotandao o Twitter nabo ogotoitwetera at Ndizi TV News, boigo ekerengererio kiao nabo ogosang'ana intwetera ase enamba ere ase escreen yao. Erieta riane Evelyn Osero, twabwaterana na Joshua Uta kwenekia goikeire ase ensemo y'eimenyerero, nere Petro Nira Mokeira, oyio oenekia buna chibicha na eriogi chiagoikeire ase enchera ya bene. Twara oborigereria bore obuya, naboigo obotuko bore obotoereru.